O te whaatalo whātui lau whaafonga anga ile nei fo i tai au, ma lole soifua manuialo mai o tālala Radio Samoa. Ua tatauana whaamalo siale iai o mea po ea te ilo aina solo muli o le taavale whaapea whailo ilo wa tā ua beeping sensors i tatono taavale uma i New Zealand. O se talo sanga wa sa waile mai a mali liwa whana witi au ki lani e to alua i driveways i le vaiaso tālu ai. O le tai au le aso lua le vaiaso walu, na ripotia mai ei tala whaanoa noa i sauti o le aai i waiuku, ma e whaapea e lalo i fo le whaatau sanga le matua o le ana maliwa i lava le no fuanga na tupu ai. Sa wa i le aso to ana i whaato a umatu ripotia mai fo i leisi ta mai titi o le matua lava lea i leisi fo i driveway Karaka. I tala mai leo leolo o tā uai o whale lava o a inga lea na tupu ai, ma i whaamaumaunga, o ni usila le atunu ua whaamawina le to a tele o whanawiti mali liu i whaalavilavi whaapenei. E tū lai mai i awala ta avale a inga, le e tū sama le to a lima i totono le tausanga i mali liwai, a e to a lua i totono le lua vaiaso whanau manunua. Ua whai mai eima se tasi o lo tau la mua i whaalawi loa o le saunga le mui lungo le ala tele, Clive Matthew Wilson i tala ale news up, ua tatauna whaamalo sia mea po eata whaapea sensors e loa i le taimi e solo muli ai le ta avale i totono New Zealand. E to alima le au ngao ino so whaia le Michael Hill i totono le Northwest Shopping Centre i Westgate i Sisifo au ki lani ana nafi, ma olo o su e leo leo. Lata i leitu lai whai le fiafina o so whaia ai mai whaapea e tele pēni na ana ngata na o maawe. O le ana o atu lava tata e le telo o tiu atu o le whale o loa, muli ai toe so sola i le ta avale le ana o tiai. O Regent Park le ana toe mawai e leo le ta avale i se taimi e le ima mau, ma i reporti mai le ofiso leo ana nafi. E le aise isi na whaamanu aliai o na o ngā yoinga a i lato nei totono le mall. I le au te lengo le masino a Perila le o so o lava nga o ye o so whaia whale o loa nei totono mall si au kilani mai leo lo o sa ilia pē nei be whaamata i fiso o tai. O le aso na nafi na tatalai le awala lau papa whau i totono o la au te tele kauri i North Shore ai au kilani ma o se fianga ia i lato na mua i moli mawina. E ono sfulumita le umi o le awala lau papa le nei mai silia ma le 5 afe tangata na awai atuai na nafi. O le siia i lunga le awala lau papa o se tau mawhainga ia whaasao ma yeila awa a matau na mamate ono le whaamai. O le nei ngā luenga te le tu sama le ono tau sanga ma le afa o tau mawhai mai ma e 2 miliona lona tau o whai. Moli maua le to a tele na sava vali ai na nafi i tala le One News. O se wa inga matau ngō fie le sava vali le maua lunga o tutusa ma le uumi o la au ma va ai mai i lalo ai mai se o le mauti noa o lo o le leo na a pele la au o le whaasao. E iei fono ave pasi whaapea sui o le uni e whaia i le vaiaso nei, ma ua sa wai ma le lapata inga i ono a fia ai manisi o whainga malanga pasi i Wellingtone. O le ua whai mai le metlenko le aso a tai au whaapea le aso lulu mai le vao le se fulu i le tai au ma le afo le tasi i le awauli. O le a fia i nisi o whainga malanga ma i le au te lenga e le o se a fia nga tele. O fono wata ue mo ave pasi umai totono Wellingtone ma o le talo sanga wa au mai. O le tapena mamao ma whaao ngā le Metlink app e loa ai a wala ma whainga malanga pasi o le a afia i aso wa tā ua. Ma tala whaaiu, e silia ma le tasi a whetangata na uai whaatasi ana nafi e whaali lo lato te te e i fuafua ngai tuai i lalo le wafu whaulau papa pitone i mātu o Wellingtone. O se tasi lo fuafua ngā mamao le pulenga Nua Hat City o le tuu i lalo le wafu ai to e whau. Ma o le wafu lo na lua le totono ni usila wa umi tausanga e tu wai ma e whau i lau papa e peo na whau wai le afe valu se lau iwa se fulu, ma toi whaafo i le afe se lau maleono. Na tu whaatasi le Save Pitone Wharf le savali ana nafi mai le whale mataanga le Pitone Settlers Museum a ngā i le matawhanga. Ma o se whaatasinga nau na ia i la tōro tu whaatasia tangata lau tele na awai, e whaali fina ngalo i le avanoa o tatala mai. O le to a tele o lo te ena le tu i lalo e to e whau e mafua ono se no fuanga e manatua pe e le ngata i mātua a o whanau. Ma e le ngata o le au sava vali na iei whaatasi ana nafi a o le afo ina iei ma le au whaafia. E whaaiwa tuai tala fōala Radio Samoa le nei tai au, manuia le nei asu.